ꯃꯣꯏꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ 이찬우빠, 레시엄빠, 능 에이기 이찬우 비부 능시나 로이노고 링엄라 ngasi ipana nang ginagtalak pa siya nang buko blessing people hak pa ni prahugi mapam na sang siya ko ipa prabhu nang natayong sa siyempa ni miyoy bagi damakta taway siya tabang ang pa ni 이자누 비릉음라세 마기 타저잡아 능시잡아 메테 이자누 발레 셴빠가 마코이게 찬나비다 ngasi 메레스토레 라보 타이방 미오이베디고 아소이바 아란 바카야가 로이나두나 아툼 레이빠네 그리스 강제더바 이샤 싱나 소이키바 란키바 야우라바수 해 브라보 nang nakanpiw nung siba masya pibido na igi masyu amat tani haibagi kudam pibiyo nung sipa na yek na pamangan pata panahimgin na bagi nungay pato prabho nang akak pa amat tamtana isya anigi mapok te pibiyo haijaba nijaba changjaba pumnamak ipa nangi koya tane amen ipagi ningham nang nungahay na lay po oyo ko Aba, nangayinak tamarang-marang talaw ko. Kirigilak tani ipa Tuloy na laka ni 오자 오자 아이게 이차노 피세 오자기 이마 보이나 피러버니까 오자는 뚱시나 루나 따위요거 오자 마디 아이기 몽라띠 아이기 짜니 피샥나 루나 루리버니 Awo,
ꯔꯤꯡꯉꯝꯂꯥꯒꯤ ꯃꯦꯔꯦꯖꯇꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯡꯕ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯂꯨꯔꯣꯝ ꯀꯆꯣꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯐꯤꯁꯦ ꯇꯝꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯨꯝ ꯐꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯅꯩ. ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯤꯗ ꯑꯋꯥꯔꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤ. ꯇꯝꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯐꯤꯅꯤ. ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜꯁꯤꯡꯗ ꯐꯤ ꯑꯁꯦ ꯄꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯤꯡꯉꯝꯂꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯨꯡ ꯐꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯉꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯐꯝꯗ ꯇꯤꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯔꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣ, ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯦꯜꯀꯝ ꯇꯧꯕ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯩꯅ ꯇꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯀꯥꯏꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯈꯔꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯈꯪꯕꯅꯦ. ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯁꯔ. ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯄꯥ ꯇꯥꯊꯔ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯎ ꯈꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯅꯦꯖ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯔ. ꯃꯦꯔꯤꯌꯦꯁ, ꯔꯦꯁ, ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯦꯔꯥ? ꯑꯄꯥꯒ ꯑꯃꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯣꯝ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ. ꯑꯃꯩ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯣꯇꯦꯇꯣ ꯐꯥꯔꯝꯗ ꯁꯨꯕꯅꯦ ꯁꯔ. ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯅꯥ ꯉꯥꯏꯒꯦꯔꯥ ꯁꯔ? ꯂꯨꯏꯉꯝꯂꯥ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ? ꯐꯣꯟ ꯇꯧ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏꯗ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ? ꯑꯃꯩꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯔꯤꯡꯉꯝꯂꯥꯗꯣ ꯐꯣꯟ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯔ, ꯔꯤꯡꯉꯝꯂꯥꯗꯣ ꯃꯦꯔꯦꯖ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ. ꯃꯦꯔꯦꯖ? ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯦꯔꯦꯖꯇ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯔ. ꯑꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯡꯉꯨꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅꯦ ꯁꯔ. ꯔꯦꯁ! ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯒꯅꯤ. ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯦꯔꯥ? ꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯪꯒꯦꯔꯥ? ꯁꯔ, ꯀꯩꯁꯤꯡ, ꯄꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯌꯦ. ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯇꯤꯁ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯅꯦ. ꯀꯔꯤ ꯅꯣꯇꯤꯁ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯃꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯁꯝꯅꯕ ꯇꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯂꯨ ꯊꯥꯔꯤꯕ, ꯎ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ, ꯍꯩ ꯔꯥ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯥꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯋꯥꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕꯁꯨ ꯊꯤꯡꯒꯅꯤ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯐꯥꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ. ꯁꯦꯜꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕ. ꯑꯩ, ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯦꯔꯥ? ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯝꯇꯪ ꯈꯟꯊꯕꯤꯌꯨ. ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕꯗꯅꯦ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯅꯦ. This is new condition. Condition ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯏ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏ. ꯇꯥꯔꯕ ꯏꯄꯥ? ꯇꯥꯔꯕ ꯏꯄꯥ? ꯃꯁꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯣꯔꯗꯔꯅꯤ. ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯟꯅꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯁꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯟꯕꯅꯤ. ꯃꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯃꯥ ꯁꯨꯡꯆꯪ ꯆꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯄꯥ. ꯁꯨꯡꯆꯪ ꯆꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ. ꯑꯃꯩ,
아빠기 와수다 코네 아메. 아이 까나기 와서 따닝데. 이빠기 와 따드버디 능디 그나기 와 따두이바. 넌 나친도 아이 와도 콩문어. 마이켈 구말로 칭마무나. 코이드 다치는 간기 바이버서. 까나기 망자문어. 누피네 야 비트라가 이몽도 노티스 피버디 마디 미부 만디다. 아메. 에코이 빵와수와곰시다. 마이켈 슈미니 에코이 슈미니. 이차누피기 타모이나 콩팜 쳇나 랩크라파타 이몽 마농 오리베 에코이니 그럼네 폭가니. 미시디 에코이기 아란바 야우디니. 이빠, 마이켈나 피버 퍼니시먼트 까나나 수각방엄 기다버네. 그리기나 능나 마이켈 어디 안 기브도 아이디 마이켈 까이나버다디 이차누피 까이나버 해니키. चलो 냥 चलो 냥 चलो 아빠기 아마이. 에코이 뽁레바디 노무디 쇼이드나 시가니. 아춤바기다막지 시바 ngam라바디 레이호리베 싱나 까오바 레이테나 소나 하우가니네. पर्सनल इंटरेस्ट लुचिंग खिबा मियोय अमत्ता माय पाक खितबने माय पाक लोइदब लुचिंग बगी तुंगती अप्पादी खक इल्लोहि को आमै 빠. Kaygino adok mo na yang bade. Kayno. 이베 만낭시 에코이데 레일 칸다네 숨숨 파자칼락 버기 와니다. Ipa koy ina koy tani ne. Ikay dro na may do. ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯕꯨ ꯀꯩ ꯀꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ? Is engonden fazabi inaw nupi laysidi. ꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯗ. 이나우 누빠기 맘이따수네 마셔 좀 파자람니? 아이기 밑다나 낭내 해나 파지. Is nang se tayon di wayam ngangam damne. Hauzik ti nang wayam ngange ko. 마시분이네 로mantic dialogue increasing love 하이세. Is 하이타비렉로 낭기 농시바 타모이 따문웅다. 숨따옥 싸다나바 섹신나 탐자라게. hando ontarle. Masi. Ipaga photo kami nariba nga homse kana kanara. 에코이 실나 없네. Ase nangra. 마삼 짭짭 용부세 에이네. 아두가 시기 매이 탕모시나네 이나우 누빠. 시시나 예 탕모시나네 에코이 따송니. 에이 따서우다나고 나꼭 kumune. Photo de ko kumna bra. 에코이 기사나 비디오디네 포토도 얼수 꼭 kum네. 쿠무. Oo. Adu oi bra. 야래 야이마 빠바. 라우 빠가 와리 샤실라 비에만 낙충 아이코 와리 샤실라오네 톰바 빠바세 낭길립나 그냥 와리바 빠바 립딜로레 아도 마탐 크라 상타게나 칼리 이때 뭐가 정콘비가세 샤도나바 야드레 빠바 아두나 마탐 크라 상타게나 칼리에 빠바 마코야니나 마나드라바 강룩기 닝올로 여러바슈 복민나바 마치마나우 막까 짬마나는 힘민나리베세 아이코이기 라이박 파르바니네 아이기 와칼다 라이오이 크라바나마 아니에두나 아이코이부 악비 셴비르게 하이드나 랑올락라브라 칼림니네 에이 이목싱부 루나 또 비코샤샤 아도 야이마 난게 타보나 감도로봐 빠바 타박 레이레. 에 까이 타보노 레이리보 나시 조인 떠우두이니. 하 까이 타보노 조행 슝게 빠바. 에
ꯁꯨꯡꯒꯥꯏꯔꯗꯧꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯆꯨꯍꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃꯗꯅꯦ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯆꯨꯍꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ 100 ꯌꯣꯜꯂꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ 1,000 ꯆꯨ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤꯛ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯂꯨꯄꯥ 500ꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯦꯝꯃꯦ ꯊꯥ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ 50,000 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯦ ꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯁ ꯇꯦ ꯁꯤꯗꯤꯕ ꯌꯥꯏꯗ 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 ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ Attention please. Hꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ. ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯆꯠꯅꯒꯗꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯥꯕ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ. ꯈꯨꯠ ꯁꯥ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯁꯥꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯄꯣꯟ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯦ. ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯄꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯈꯨꯠ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯝꯕꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯆꯪꯒꯗꯕꯗꯒꯤ 10% ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ. Thank you. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯄꯥꯎꯁꯤꯐꯥꯎꯗꯤꯕ ꯌꯨꯝꯒꯁꯦ ꯄꯥꯏꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯍꯦ ꯇꯌꯥꯏ ꯅꯅꯥꯎꯄꯤꯒꯤꯁꯦ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ Itay, imong ama haibase aeroplane dawna khanbiyu. Aeroplane amada tongliba passenger singbu pilot amadi crew member singna malangda soide ngamdana pubugum yum aduda lairiba mioi sing aduna yum dubu aeroplane oina khalabadi aikhoi kaidong nungdusu khanaroi kaidong nungdusu kainaroi masi panglabina nawi thazabani. Thank you. Surrender. I will surrender to war. Never. Impossible. Sir, I do what I kind of get, sir. Park the Lissina Kanmato. Hi, hi. Tea young baby, it's silly, sir. I do what I kind of get, sir. Ayo. Howzik nang aikoy dig hek thap to ke khalaba. Nang shigane. Shiba ki drabadi. Chelo. Chela la kap to natra, sir. Kap kane. Chelo kap kane. Chela roi, sir. Sir ki nanay ho jarege. Hakchang namduna le jarege, sir. Sir. Ayo, ima. Hey, Tomba. Kai ligin nang mulaw तारे पापा चखोंबी चादू पुथरोए ipagi lipto nga silore. औ पापा Ai hujik posting mafam da chalani. Nang te ke thin chakrbo. तेदिंग से के थिंग कारो हेबने पापा Kai ki? पापा थिने हेबने Oh. Maiko. Adu nang lipti kam do ba. पापा लिपुदी लोरे दा पापा अदुदा चखोंबीगा इते मगा ताप नपसना लेबसिदा चच्चे हेबा पापा ngamdreda Baba, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯂꯤꯁꯦ ꯌꯣꯠꯆꯥꯕꯤꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯥꯒꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯜꯂꯨꯔꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯇꯥꯞ ꯅꯞꯁꯟꯅꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ Attention please. Cha leizare. Aikoi se phi sari. Punna cha thakmin hongnaba koksinjarake. Thank you. Mau yai man da phi shari ba. Baba, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯩꯕꯨ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯗꯩ ꯁꯥꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤꯗꯤ ꯄꯪꯍꯩꯗ ꯍꯩꯗ ꯄꯥꯕ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯩ ꯇꯨ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯅꯦ ꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯁꯟꯊꯤ ꯆꯩ ꯁꯥꯔꯒ ꯐꯧꯔꯤꯁꯦ 이때이면은 살이님이 아씨 angakpani Bema la nang pi shawa haibrane Ipa fazana sabade heitrida Bema nang na tokthorokpo khudingmak se ikugi thamoi da saina pido yengoi nang na sajariba pisha konche maitei na nemduna sarambani ne Ipa Sajibu cherawa kuidre
ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯁꯥꯕ ꯈꯨꯗꯩꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯐꯤꯅꯦ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯁꯥꯕ ꯈꯨꯗꯩꯁꯤꯅ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯣꯠꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯆꯨꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯏꯌꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯃꯩꯒ ꯏꯄꯥꯒ ꯅꯃꯧꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯨꯒꯦꯀꯣ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯀꯨꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯅꯅꯝꯃꯒꯤ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯃꯨꯁꯣ ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯍꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯨꯁꯣ ꯀꯣꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯔ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜꯅ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯔꯤꯡꯉꯝꯂꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯏꯄꯥꯒꯅ ꯊꯣꯟꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯔꯤꯡꯉꯝꯂꯥ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯆꯪꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯄꯥꯒ ꯅꯪꯒꯅ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯃꯛꯅ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜꯁꯦ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯗꯕꯁꯨ ꯉꯝꯕ ꯂꯩꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯕ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯏꯄꯥꯒ ꯅꯪꯒꯅ ꯌꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯏꯄꯥ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯦ ꯏꯄꯥ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯏꯆꯦꯜꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯏꯪꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯤꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯇꯅꯤ 아멘. La'o Chang lo ra lo
Achon, se, sina achon gi. Aba, ai Jairao bagi khudol piba lakpane. Maitei singi chatna bida sajivo gi nong mapan bida mapam na ningol singna khudol piba chatna ye. Yengo, sigi khudai se aina sabne. Machu na punduna saba khudai sina machin mokpa manadraba sagai da hingna khrabasu nungsibadi adum punminari haiba ta e. Se, sina abagi aduga sina amai gi ne. Nang sida kanagi yabi yaur ka changi. Ha? Amai. Nachana yumda lakpo bu kanagi yaba lawgadra. Ayabi yaudra nang yumji da changma yadra bane. Nang Michael gi mi udri ngai da. Imphal da yam thu chako. Hoi. Ai hanki ge amai. Ado nachana maitei gi fisa khol da saba. Jairao bagi khudol sima di lawbiyo ko. Lawbiyo amai. Kari gi khudol. Aina chakro di chakro da. Attention please. Kari gi attention please. Ting tong, sorry. Thank you. Nang gi ting tong thank you na ibu son ma phabang ngadra. Abi. Nang ngau bro. Nang bu ngawro bro. Shimle khra mili khijan han khlai. Hoi ngaw bo ola bro nang. Ai ngau re. Ai ngau re. Ai ngau bane. Nang no hen ba ipa no hen ba. Nang ngau pati mi gi marak talai bayate. Shati lamlak talai katha nang chalo ne. Aba. Talai bayaro nang. Chalo. Aba. Lamhen bi hai mai indabi na chabu. Ai ge amai na ngak pidre. Nungsina tamjaba ai gi khudol amai na lo bidre. Ai khudol se puduna hankrage ko aba. Apa gi ringam la. Ning krigi sabro. Nang ki amai na ne. Nang pu nong mati shoy na nung shikani. Numit tuda. Nang ki khudol se apana. Nang ki amai te sinake ko. Kada. Apa da khudol se sinaramo. Aba. Takome. Ha. Mi sukra latle. Nungsa su sagle. Ngakta phamjira. Yai ne. Phamusilo. Yai. Takome. U khaiba yawbududagidi chuhing sumbasina hakchangdi khara saphaigo. Kari wano ne bungo. U khaiba isi thaba khaiba hainara minine thaina. Kana gumbadi I obobog yawnari minia. Thabak laitabai subani. Ihak thakta takomayo shu ukul chatpa yagitre ai takomayo laman yam toleda. Ngai khone. Laman lari deibo. Lili ka nanga harar haw lai minari netro. Hoji pawogidi pat pat tatnari hai tari. Noi pabung su yang pokpi to posting tare dai. Nanau paka nanau bigesu. Airport ta thabak to ya dai. Yumdadi Lili mathandal leira bro. Inau pabudi chakre. Inau no pidudi mache mathandal hewudu nuaita da. Makhoi ani adum le minari. Ngai kho. Lili bo mapam da pa phawna drabo. Takome yam nuaita ba thodom thokre da. Kari thodom no ne. Mamang thagi saji bu chairau budo. Manau no piga ekhoi Liliga moyum da chalui. Ha. Makhun sa jaba khudai amamam. Ibai ga ikubok gi khudol tam chaluba. Adudi kam dora.
인티 누ꯉꯥꯏ나 ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯄꯪꯀꯞꯇ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯅꯦ ꯂꯤꯂꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯈꯨꯝꯍꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯕ ꯍꯥ. ꯑꯗꯩꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯂꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯥꯎꯄꯤꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯅꯤꯌꯦ ꯇꯥꯈꯨꯝꯍꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯀꯦꯔꯣ ꯑꯦ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯁꯦꯝ ꯊꯒꯥꯏꯒꯦꯅꯦ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯁꯥꯡꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯋꯥꯡꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯂꯧꯍꯨꯝꯃꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯎꯗꯅ ꯅꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯈꯨꯌꯨꯝꯅ ꯌꯥꯏ ꯍꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯡꯎꯕ ꯉꯥꯡꯂꯨ ꯈꯨꯌꯥ ꯈꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯔꯨ ꯅꯣꯡꯖꯥꯗ ꯅꯃꯨ ꯃꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯈꯣꯊꯦ ꯀꯆꯔꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ हराउरे हराउरे 지부 토이나 하라오 지부다 토이나 누가이바 레이바라 레이바디다 호호 하야나시다 ꯂꯣꯏꯉꯝ ꯂꯥꯎꯕ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯝꯅꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯁꯥꯔ ꯔꯤꯡꯉꯝꯂꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯏꯆꯟꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯂꯤꯛꯄ ꯀꯥꯏꯅꯍꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯣꯡꯖꯕꯅꯣ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤꯅꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯁꯥꯒꯠꯄꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒ ꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯂꯒꯗꯤ ꯀꯥꯏꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯩ ꯍꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯅ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯁꯥꯔ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯦꯠꯊꯠꯂꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯗꯤ ꯑꯃꯩ ꯀꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯪ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯥꯔ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯉꯝꯗꯦ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯥꯔ ꯑꯩ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯥꯔ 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 ꯈꯨꯗꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯜꯂꯨꯔꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯁꯥꯔ Amay! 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 Nang nangisi tawribase karino? Kailan na nasadagli? Nangwangang dri kaygino? Ha? Aba! Amay! Nangwangango! ngasi thawdo ase chumdabane micham bo sokthina tawbase ai yaningte maramasina ngasi taki ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯇ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯆꯪꯄ ꯊꯤꯡꯀꯠꯇꯕꯅꯦ ꯅꯍꯥ ꯑꯍꯟ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯉꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯈꯠꯇꯕꯅꯦ
ꯃꯩ ꯍꯤꯒꯥꯏꯒꯤꯁꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯕꯣꯠ ꯌꯣꯜꯂꯨꯕꯗꯣ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯂꯨ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯨꯁꯤꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯣꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯜꯂꯨꯁꯤꯔꯥ ꯃꯩ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯅꯤ ꯍꯣꯏꯒ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯃꯒ ꯃꯊꯛꯇꯩ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯦꯟ ꯊꯥꯗꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯉꯆꯟꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯐꯤꯁꯥꯈꯣꯜꯗ ꯁꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯧꯕꯤꯌꯣꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯗꯅ Grace! Grace! 여러분아, 오케이. Hello, nungshiraba ima khwaramal kaithen asida pot onbiriba khwai punamak mafamda ningsingjari madudi ngasi asi ukhulragi miyam ama lalonba ima khwaramal kaithen da lakli miyam na makhoigi phampham pibiduna nungsi chanana pot onminasi haiduna tinbiriba ima ibel kaithel asida leibiriba nungsiba punamakta ningsingjari Hey, kamu, gari kamu, side tuh, side, gari loy kamu, side loy lelo. Nupasing loy kumo, kumo. Lilia. ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ Hanta ukulda irang ama thokibdo aduduna awangkulda lalom ta chanadri khwairamban ke thendane ukulgi mi me ama lalom mala e ipa khoi yarong mane asa thakra pirusira Hey, nupasing loy kumo. Manung Nama talo thana jile pamlo loy kumo, manung ta kana sulot pero. Kumo. Nang manungda dum leyo Kumo. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ Aikoi kangla na koi kari sukana roy. Chai chaba na tana. Kakalo. Gari mo mai leo. Ukurunda lo. Chalo. Ukurunda lo. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯁꯝꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯐꯪꯍꯜꯂꯣ Gari gi ningtamba. Kana gi ningtamba. Hey! Gari do mo mai le to. ꯑꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯆꯠꯆꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯅꯦ ꯊꯤꯡꯀꯅꯨꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯣꯏꯗ yarumdrasu paudi hangbe yaidana chakyom semuslo
ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯩꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯤꯟꯅꯕꯅꯦ ꯑꯁ ꯂꯤꯂꯤ ꯏꯕꯥꯏ ꯁꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣꯕ 이바이도 사오버 파너버네 이바이 핵 우버가네 아이 콩상나 팅토가 쾌럼저라게바 러 팅이바 러시 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯊꯤꯡꯕꯅꯣ ꯑꯋꯥꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯋꯥꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯀꯩꯊꯦꯜꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯔꯨꯄꯤꯁ 10,000 ꯔꯣꯗ ꯇꯦꯛꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯔꯣꯗ ꯇꯦꯛꯁ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯑꯣ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯦꯛꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪ ꯁꯤꯒꯦꯔꯥ ꯍꯜꯂꯣ 전국 리듬이 사셨노 리듬 글리치입니다 사셨노 미점 ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯜꯂꯣ 헤이 헤이 lalomba singse 스커터 pugo 그러기나 lalomba singsel로니 팅세 그러기나 농마이 올라가 미끼 헬시 그러기나 그런 물 없노 그리고 나만 놈이 금절리대 누피시그나노 하요 낭기 버시리 야우리바 포토시그나기노 막 아이기 마네 아두디 낭 아이기야 소바 마니 낭 아이기 자는 빠소보니 빠기 뭉아 까리노 낭 것이 떨물리바 시바 낭이 바닥까리 뺀다발레 낭 까이나버기 와클나 라이나 오이크비 낭 문웅시의 욕사람비 메테이나 마도 낭 할락다바드기 따봉 타도 그래 남탁 우나막 남탁네 소바 ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯄꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯛ ꯈꯨꯃꯟꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒ ꯑꯩꯒꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯦ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯁꯣꯏꯅꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯅꯗꯅ ꯇꯪꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯦꯛꯈꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯍꯪꯒꯅꯣ ngasi ipaga thengna nimit sidagi nang amuk hanna chatkibe yarora choba nang na pen khideba pumnamak chamthoknarge haina napa ai namang de lebli mi gi thonchina na kok tamai pudna chatkana aingonda kanagi thonchi lekhide nonglegi som phangdana karamba pambi ne lengani niklibasidi pen da bugi masangne ipa cha chamthokna banatana nongmai makhona dinang go pelhen ngamgadra nongmai bom top maiku masina taba ai lamda masida pen da bugi wakat tabina bakana asulete nangbu thengnabagi wari targa nangbu thadokkhibada nanaw ani nai bu soidna warogani ai lambi thado ai gi palam phangri nangi karamba pandam awang musingi apun masakam sagatpa launam matam pak kainaba nangi hakchang tangkhai khaidok saibada isana yarurabne pagi bunga aikoi amatane haibase aikoi gi government yade wafam asi kanna lauri busing matakta aina kuthari
Napa ay buhat pa ding ngamgadra. ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯈꯤꯗꯦ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯁꯨ ꯊꯥꯔꯣꯏ. Ipana seliba pijon sipaiduna. Ay suwasakre. Poknapam ima leba kasibo. Yetum maton da pakbalerik ama pawa. Maset tahalo hebse. Ay wasakme. Law. Nangi pandam pangnaba. Nangi wasak ngaknaba. Isagi ningba tungnaba. Ipawu hana halamo. Nungmay do piyo. Halo. Ipawu halo. Nang na pena na ba? Apamba ko nung pangtok na ba ipawa halo? Ipagi tawai se, nakuta sinaraban na ipagi sa uba. Nang ginanang tung na ba ipawa halo? Maawat hadok ko, masalan ko. 마, 낭부 이라이박트 탐방금 적이고. 그대로게. Ibong, ukrol dagira. Ay buyango, ay so ukrol kitang kolningol ni. Ukrol gimyam pumba Imphal lepot yon bala itabada. Ay so ay ginupa galoy na cha tha kharadang. Kaithel sida thilak pane.
ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯃꯩ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯆꯟꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯩ ꯅꯝꯃꯒ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦꯀꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯔꯤꯉꯝ ꯀꯅꯥꯔꯥ ꯑꯃꯩ ꯑꯃꯩ ꯁꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯗꯨꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯃꯆꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯒꯨꯝꯁꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯝꯕꯟ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯀꯥꯏꯅꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯝꯕꯟ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯒꯦ ꯚꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯁꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯉꯨꯁꯤ ꯑꯃꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯥꯔ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯒ ꯏꯁꯦꯟꯒꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯃꯩ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯑꯃꯩ Nasin nanaw kaya no? Inaw nupa amaga. Iyambaga ako'y humne. Inaw ama. Iyamba ama. Nasin nanaw ahum! Oy! Nama na pasok ko kan panggalam gani. Nama na pakita pagtawi! Ako'y ipabong da. Pulis ne. Pulis! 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 Tacho! Nang kadai na lay bagay. Ay nagmuti magamit Tacho. Ay! Ringamla. Nangi kokta fihapo. Nangi na furoy base. Ay irem khaki nauni. Aduti nang aigi iyamba. Yaima. Nang na leshem ko budi yam na karam na khangani. Aigi lama khangi mingthol maike nate. Ai se nangi na yamahan achau bane. Tacho. Yaima.
So Amay Nang di asumane. Asum magilusing manang na nungsi punga sida hane lepto na lerame. Ngasidi itaw hay naming gauge. Nungsi bagi punga sida kung pamche na lemina si. Itaw. ipage soba nangi wahel loiduna nangna halakpa matamda singlor mapan na kajaw mapal oiriba nayum naram damma sida halo nangna ngang uring school halakpada panangai kibado madumak kumay para nang mungayram geko ipage soba Poklubana chingileira marupokta sadlugani karam na tampot kilay koda mokna bigoy drama itasina lay shot layong kit lay haina Satang babu akag na balay ko laybara Jinggilay rang na hak na tamgilay ko na sat padi Sajik tabagong manggani Layting suhena hapkan Sajik tabagong manggani Layting suhena Kapung don li Raparada Chin